Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Marc 2017 cómbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Mongdur uttore 2 lombor Nemrer elaka Cátkainna farar duwá Ruáingar bicí dhoóñr kabel alem ókkolottu jelawoton gorá foijjé tebbiz zoriya. Mongdur uttore mochúr Boli Bazaror mazé giyói de háilla bazaror din Ruáinga ókkolore bazarot aitó no de militari cek boiyaré NVC kard sára zai no faribá en hoiyaré wafes goijjé. Mongdur uttore Garato bilor uggúa Ruáingare lagai donor zoriya hókumotor fous ókkol aiyaré íbar górore becá becí cek goijjé. Mongdur uttore Dhiyoltoli hoóde fara híyanor Murung óicorom loiyaré Thawang Keng Ruáinga óicorom loiyaré becá becí perecan gorér Ruáinga ókkolore. Bústongor uggúa Ruáinga nojuwan fua 2012 lóti Malaysia zaibálla giyé dé héçe lapota ói giyé goi. Rasidongor elaka Muzair ekzon Ruáingare becá becí maijjé, farar zimmadar óicoromye income tax no de dé híyanolla buliyaré. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore 2 lombor Nemrer elaka Cátkainna fara hoóde yíanor mazé giyói de 2 din age acanokor mazé farar hodún hóraf maincé mocuwara goríyaré duwá alemolla buliyaré Nemrer mazé thain goijjé. Yá baade giyói de háilla 12 baze de tunor mazé Nemrettú Nemremu, yá baade Theramottú Theramu, aró 30 zon fous loiyaré aiyaré hítarar górore cek goijjé. Híin óilde 1 lomborot Janab Maulana Mufti Zokariya, bafor nam Abdul Karim, Mezanfuror madrasar uggúa ala dorojar mufti hísafe accíl. Janab Maulana Muhammad Shafi, itará dunúzone golot ham gorér buli hoiyaré farar hodún hóraf manúic híin loiyaré zibá sak óicorom asé híte loi miliyaré yár agottú thain goijjíl goi, mogor giyói de háilla zaiyaré ítararé saik goijjé de woktot góror mazé lot no fa, ziyanolla góror femilire becá becí perecan goijjé. Yá baade farar mazé aiyér dóile Nemrer mazé gosé dibálla buliyaré domki diyé. Yá baade ítararé zel zamgán diyé, yíanor zoriya házar házar Ruáinga ókkol zan fúrai félaiyé ar becá becí ziyólor mazé foñsai rakér. Héndilla dhoóñr ekkán elzam loiyaré eto boro Islamor pehcán, Ruáingar pehcán, Arkanor pehcán hodún dini alem ókkol ziíne honó kosúri no gorí baade e munafek ókkole endilla zulum gorá fadde yían hoiyé. Híin óilde 1 lomborot hé farar zimmadar óicoromu sakor fua Thun Thing, 2 lomboror mazé Cómcu Alom, bafor nam Nobi Husin, 3 lomboror mazé Yunus, bafor nam Muhammad Cobi, 4 lomboror mazé Husin, bafor nam Zal Ahmod, 5 lomboror mazé Nur Afsar, bafor nam Suleman. Itará beggún miliyaré eddin agottú mocuwara goijjé, híya baade Nemre zadde Theramor mazé lagai diyaré ham yían gorá faiyé dé yían pakka gorí zana giyé. Mongdur uttore Boli Bazar hoóde yían ekkán bicí dhoóñr mochúr bazar, ziyánor mazé becá becí Ruáinga ókkole faida ókkol goré. Endilla oinno sairó dhákor elakattú aái aiyaré nizor hájotore fura goré. Giyói de háilla bazarot gólibar agottú tinnúa cek point boiccé ziín militarir. Hítara cek goijjé dé NVC kard zodi táikke dóile bazarot zai faribá, zodi no táa dóile tuáñra zai no faribá en hoiyaré becá becí manúic ókkol wafes nizor rizik tuaibálla aiyér dé endilla. Becá becí Ruáinga ókkol wafes besa kina goríbolla aiyér dé saman loiyaré wafes zoi foijjé nizor góror mazé, ziyanolla tamam Ruáinga ókkolore bicí perecanor sáñte zanaiyé. Giyé dé háilla Mongdur uttore Garato bil hoóde yíanor mazé acanokor mazé hókumotor luncurir dhai uggúa zaiyaré ekkán góror mazé góliyaré becá becí cek goijjé, ziyanolla ehón farar Ruáinga ókkole dhoradde, yían ekkán honó bahana né, bahana goríyaré farar mazé aiyaré honó zulum goríbo né hén hoiyaré becá becí dhorar. Gór yían óilde Forid Alom, bafor nam Seidur Rahman. Híya baade íbaré aró becá becí hókumote dómkiyó diyé. Iín beggún loi faijjé dé tabbiz zoriya ziíne golot information diyaré farar mazé hókumotor aní baade endilla faijja ókkolore nizor koumoré zulum goráibálla erada asé buliyaré farattú zanaiyé. Mongdur uttore Dhiyoltoli hoóde fara híyanor óicoromu Murung, yá baade zibá Thawang Keng Muhammad Nur asé. Hítara dunúzone miliyaré farar Ruáinga ókkolore becá becí perecan gorér. Ehón uggúa manúic bicí norom, gorib, zibáye nize mehénnot goríyaré nizor fémiliré guzara goré, héndilla uggúa maincóre hóbor tuille bóli hoiyaré becá-becí domki der. Ehón manúic íbar foran zaibarottú yó dhoure, ziyánolla hókumote zodi héndilla tabbe ókkolor lagai diya hotá loiyaré becá-becí zan ókkol lofélai de híyanolla bóliyaré bicí dhorar, zibár nam Nur Alom. Yábaade zetará Tawangke adde farar zimmadar óiccoromó asé, hítara dunúzone uán hoói nofaré dé, zulúm goré dé híin hoóa noforé híin, zulúm goré dé híin otometik sóbut ói zagói, zibá mozlum asé híbar fúañti nizoré foida goijjé dé malek asé híyanolla, ar tuáñra zalem ókkolor fúañti ziín tuáñrar najayez baf ókkol asé híin dórmo sára dé híyanolla bóliyaré honó hotá, honó zulúm cupi notáke dé ziyánolla otometik sóbut ói zagói dé, héndilla sóbut óiye dé honíkka nohoódde óile zomine gasé bacé gobá dibou, mogor tuáñra zalem ókkolor entezar gorér tamám Rohingya ókkolé. Busidongor Kuaindong Uzu Mangnama farar uggúa Rohingya jowan fua 2012 mazé Malaysia zaibo goilla niyoille dé woktot buçot foijjonto foóñiccé dé héddur nizor górwalattú hóbor accíl. Híya baade lotiyaré ehón foijjonto honó hóbor nái. Aijja 5 bosór ói giyé goi dé. Bafmaye nizor fuawar atá-pata nofadde yíanolla bóliyaré bicí perecanir sáte tamám Rohingya ókkolóre hóbor gán zanaiyé. E Rohingya fua híbar nam óilde Monzur Alom, bafor nam Nurul Islam. Busidongor Kuaindong Uzu Mangnama farar. Yá baade ottú híbar fotó diya zar, yá baade uggúa telifón nombor ó diya zar, zibá 00966055697394 8. Honó báiyainde zodi kontek faiyé dé óile ibár mazé mesej diyaré nizor mehénnottan bái ibáre ehsáni goijjé dé híanor fura gorí faribóu. Rasidongor elaka Muzai hóde hé farar uggúa Rohingya zibár nam Abdul Malek, bafor nam Saidur Rahman. Ibáye dheli ham goríyaré sóle, héndilla ehónor thaimor mazé hodún ham faiyé, rasta bañdá, meçi haça. Ham hínor mazé dine 5000 thiañ dóre inkam gorí fare, yíanolla hé farar dibá óiccoromó asé. Kefayatullaye ar zone rote duk gorí hamadde, inkam teks hísafe maiggé dé 500 thiañ, ziyánolla dine fariyum mojburi deháiye berar, mariyaré zinda lac banai félaiyé. Ehón nizore nizor koumoré endilla gorí zulum gorédde. Ze zulum dekóiya ókkolé dekí baade, yá baade zulum asé né hozani, hén hoiyaré nizoré nize mehsús gorí nofaré dé, héndilla goríyaré nize nizor koumoré zulum goríbar moksód banai félaiyé hodún Rohingya ókkolé zalem gormenor fúañti miliyaré. Aziyar hóbor eddúr, muntu aró noya noya hóbor loi aissúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.